Әр не сәлем, менің атым Каспер. Бүгін біз стендоф ойынын ойнаймыз. Мен бүгін Шамиль ойнайды, менің ол маған кірді. Менің атым Энзо ой, мен және қазір Шамиль қарсы ойнаймын. Білмеймін кім женеді, көрейік. Разминка қазір. Разминкада қазір дем. Мен оған жазайын чатқа. Бәрі. Қаршы, мен жазам бұлай. Мен видео жазып жатырмын. Мен, болды достар. Ол осы. Ол менің не жазғанымды көрді. Қазір мен оған қарсы ойнаймын. Маған дауыстандар, мен жеңемін кепені. Өйткені достар, өйткені мен қазір киберспортқа дайындалып жатырмын. Мен киберспортқа барам деп айтуға болады. Өйткені мен киберспортта қазір айналысам. Киберспорт сияқты ойнаймын. Көрдіңдер ме қалай ойнаймын? Айттым ғой. Эх, ода өте асықпай қалған. Барлық киберспортсмен осы пистолетпен ойнайды. Өйткені білмеймін неге. О, жаман, достар, өте жаман. Ой. Ах, жаман болды ғой. Достар, маған дауыстандыр. Ай, бол, Каспер. Деп. Оны жеңем. Көрдіңдер ме, ода АКР, өйткені АКР М4-ке қарсы, М4 жеңеді, мен білем оны. Көрдіңдер ме, өйткені М4-тан дай тезірек атады АКР-ден, және оның атқандары дұрыс атады, АКР сияқтан дай қиысық. Достар, менде 25 хп кетті, бірақ 0. Андай күтісін бар ма? 0, андай. Ай, көрден, менде андай патрон бітіп қалды. Және пистолеттен ойнаймын, өйткені. Ну, маған оған жаман, өйткені. Өйткені сонда, өйткені өте жеңілсе жылайды. Айтқан жеңілем, одан жеңілем. Көрейік, қалай болса жылы ойнайды. Маған фоя салу керек еді, мен оны білем. Ноль вон стены маған. Енді ай, достар, мен онда не жаман ойнап жатырмын, шын айтайын. Команда алам. Өте жаман емес деп ойлаймын, өйткені тіпті P90 ол жақсы нәрсе.
жоқ, мені жеңіп жатыр. Жоқ, мен оны жеңіп жатырмын кішкене де. Мен әді істедім достар, өйткені мен сендер, мен сендерге айттым. Достар, маған қазір достар тоқтандыр. Бұлай енді болмайды. Ол қайдан шықты? Жарайды достар, сендер білесіңдер. Оған жазайын. Білесің. Жарайды, біз тағы бір рет ойнаймыз. Сендер күте тұрыңдар қазір. Мен әлгіде екінші раундты бастаймын, сол кезде айтамын.